Hungun, hungun, noptol tangkho lamkhom dingin. KSO Churachandpur kum 50 lhinna Golden Jubilee. Nisim 11 Olha, Simphat ni kum 2017. Peace Ground Tuibong Churachandpur muna mangkhom dingin. Vannoi muntina Kuki chate, pi le pu, nu le pa, u le nao jouse. Adeh a Churachandpur District sunga um nam mite jouse. Ngailutna neitah a hung lha dingin temna ahung kinei e. Hiche kingon kimanchahna ahi. Pu N Biren Singh, Manipur Chief Minister in KSO Churachandpur kum 50 melchihna song hondohna le jimgun hina a pang ding ahi. Pu Semjakam Touthang, Founder President, KSO Churachandpur, Jubilee pa hiding ahi. Gam le nam sunga milen milal, nam lamkai tampi in jong pan ahung lah diu ahi. Kingon sunga hi nam lam jat chom chom, simlai ho a kona vetnom um jat chom chom. Lasa them minthang ho le lalui sa minthang ho panna a vetnom le ngainom um tahtah ho chelha ding ahi. Nang jong thonglou a nahung pan ding kinemin, KSO Churachandpur Golden Jubilee Committee minin kahin tem uve, kakipah uve.